Porque son malos tiradores, avísoche. Toñito, entra a pista. Que vai facer de que tal, Antonio? Ben. Bueno, vaste medir ao malo. A ver, que se vai preparando o malo. Aí ven o malo, Jaime. Que tal, Jaime? Bueno, imos tirando, imos tirando. Bueno, a ver, Hoxe van morrer. Lalín é moi pequeno e non hai cocido para dous. Eso xa veremos. A culpa foi miña, nunca te vin deixar cruzar a ponte. Non me tiren duelo. Empeza o duelo. A ver, entonces temos que coller e sacar o burro. Entonces o Xerivín montado no seu cabalo. O Xerivín e Lalín montado no seu cabalo. Aquí en vivo e en directo o Xerivín. Bueno, aquí vai haber o duelo. Xerivín, velo malo. Mato ao malo ou mato eu? ¿Quién mató a esta persona? Se pode chamar así, que me